Adap abirta along pen kadokave KAT News kelang arat don aphan tame adap kimi akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta angton pen arju-ik tha. Assam State along Committee on Public Undertakings Company, Assam Legislative Assembly GOA Chairman Ramendra Narayan Kalita lapen member MLA atum Kanch along Aru niphai 31 anerlo porphai 12 apor nangkahumri. Assam State along Committee on Public Undertakings Company, Assam Legislative Assembly GOA Chairman Ramendra Narayan Kalita nangkahumri along MLA Bidya Sing Engleng, Kanch MD Dhansing Lekthe, VP Arun Terang lapen penang an manpeng kedo atum chetongdun rinti. Alanglitum pen Kanch Industries along lang tekangsi Diphu Circuit House along malomso apor mei ingni tekang pusi birta longdun. বিলাক ছাৰ্ভে কৰি বিশেষকৈ আমাৰ হালধীয়া হওক, আদাই হওক বা আমাৰ পাইনএপল হওক, অৰেঞ্জ হওক, যিবিলাক আমি আৰু কেঁচা সামগ্ৰী লাগে, সেইখিনিৰ বাবে আমাৰ অধিক উৎপাদন কৰি কিভাৱে আমি আমাৰ কৃষকসকলক আমি কেনেধৰণে উৎসাহিত কৰিব পাৰোঁ, কেনেধৰণে তেওঁলোকক আমি আৰ্থিক দিশত সহায় কৰিব পাৰোঁ, তাৰ বাবে এখন DPR প্ৰস্তুত কৰিব দিয়া হৈছে আৰু সেই DPRখনৰ ভিত্তিত আমি চৰকাৰলৈ এই ক্ষেত্ৰত আমি প্ৰস্তাৱ প্ৰেৰণ কৰিম। দেখা গৈছে যে কাঞ্চৰ কিছুমান, ধৰক চিত্ৰনলা হওক বা মেংগ' হওক, এনেধৰণৰ কিছুমান ফাৰ্ম আছে, মাঞ্জাত আছে, ধৰক, খাজানা আছে, সেইখনৰ অৱস্থা বুলিবলৈ একো নাই, একোৱে নাই। দেখিছোঁ। গতিকে এই, হয়। নহয়, চিত্ৰনলাৰ যিটো ধৰক ফাৰ্ম আছে, সেই ফাৰ্মখনৰ মই দেখিছোঁ যে একেবাৰে নোহোৱা নহয়, চিত্ৰনলাৰ আমি প্লেণ্টেশ্যন কৰা দেখিছোঁ, কিন্তু তাত অলপ মানে এটা অসুবিধা হৈছে যে পানীৰ যিটো সুবিধা, এই পানীৰ সুবিধাটো অলপ দিব লাগিব। সেইকাৰণে আমি ইতিমধ্যে উপায়ুক্ত ডাঙৰীয়ানীৰ লগত কথা পাতিছোঁ, ওচৰত গাঁও আছে, আমি JJM আঁচনিৰ অধীনতো আমি তেনেধৰণৰ পানী যোগান আঁচনি লৈ আমি তেনেধৰণে আমি যিখিনি তাতে ধৰক চিত্ৰনলাই হওক বা বিভিন্ন যি প্লেণ্টেশ্যন কৰিছে আমাৰ, সেইখিনিত আমি তেনেধৰণে পানী যোগান ধৰিব পাৰিম। আমাৰ টি গাৰ্ডেনো আছে, টি গাৰ্ডেনৰ ক্ষেত্ৰতো mini tea garden, সেইখনৰো আমি যথেষ্টখিনি তাৰ পৰা ৰেভিনিউ আমি সংগ্ৰহ কৰিব পাৰোঁ বা ৰেভিনিউ আমি তাৰ পৰা আমি যথেষ্ট পৰিমাণে ৰাজহ আমি তাৰ পৰা ল'ব পাৰোঁ। গতিকে সেই ক্ষেত্ৰতো কেনেধৰণে কি ধৰণে আগবাঢ়িব সেই সম্পৰ্কতো আজি আমি আলোচনা কৰিছোঁ, আমি পৰামৰ্শ দিছোঁ আৰু ইয়াৰ কাৰণে পুঁজিৰ অভাৱ নাই, আমি পুঁজি দিব পাৰিম। গতিকে সেই ধৰণে যদি কাম কৰে, নিশ্চয় আপুনি যিটো প্ৰশ্ন উত্থাপন কৰিছে, মই ভাবোঁ যে এই ফাৰ্মখিনি অধিক উন্নত মানৰ ফাৰ্ম আমি নিশ্চয় গঢ় দিব পাৰিম। 4 মাহ আগলৈকে যিবিলাক চিত্ৰনলা মই কথা কৈছোঁ, তাত কোনো চিত্ৰনলা চিনচাপ নাই। যদি গুৰিটো আপুনি খুচুৰি চায়, গম পাব যে এইটো চিত্ৰনলা, কাৰণ মই নিজে গৈছোঁ তাত। আৰু যিটো চিত্ৰনলা মেচিন, এই মেচিনত কাৰেণ্টটো হাকোটা লগাই চুৰ কৰি লগোৱা অৱস্থা আছিলে। এইটো মানে চুৰ কৰি কাৰেণ্ট মানে লৈহে মানে চিত্ৰনলা মেচিনটো চলোৱা তেনেকুৱা এটা আছিলে। গতিকে যি হওক, ইতিপূৰ্বে যিখিনি পুঁজি এতিয়া কাঞ্চে লাভ কৰিছে, এই পুঁজিৰ পৰা লাভালাভ কিমান হ'ল বৰ্তমানলৈকে? কিমান টকা লাভ? এতিয়া যিটো চিত্ৰনলাৰ কথা ক'লে, আজি মই নিজে চাইছোঁ, চিত্ৰনলাখিনিতো যথেষ্ট, যিখিনি আমি দেখিছোঁ, সেইখিনিতো যথেষ্টভাৱে মানে ভাল হৈছে। এই চিত্ৰনলাৰ যিখিনি পুলি পুতিছিল, আজি চাই। Nijang Karbi Anglong Baithalangso Municipal Board Committee ahin pen Aru niphai 31 arni Pradhan Mantri Awas Yojana scheme aphuthak cheroktok amei kapadopon abirta pherangke Jason Enghi pen birta nangpale. Baithalangso Municipal Board Committee Chairman Chandro Ronghang ahin pen kacharipon amei along a ward 10 a Commissioner anparta Pradhan Mantri Awas Yojana scheme Municipal Board pen kelongdun a beneficiaries atum setame chetongdun pen hem kekim aron alam kachethan kachimum padopon. Halapu first phase DRP along kelongpon lake kadokave don 193 atum longdunlo. Lapen puthot phongni angdeng DRP ahut anke kadokave don 306 atum Pradhan Mantri Awas Yojana scheme ahemso nanglelo pusi Chairman pen pherangke aphan than pachinipon. Kekim kapatangte adon atum aphan anta kapatang daprangji aphansi chairman ahin pen than pachinipon. Patangtedet pulote law and order atum pensi kangsai padopon nangkokpo puta than pachini. Dak Baithalangso Municipal angkang arlo, non, Pradhan Mantri Awas Yojana, PMAY-U, laso second DPR, laso ahem, laso ahem kekim kerak ponji pu non awareness program pini kadokave beneficiary atum aphan hang-et pensi laso program aphan kedeng ponlo. First DPR jitu kekim ketang un-e atum aphan abangke aron ateng pen abangke nelitum abangke pi-etlo. Lake law and order arideng si dolo. Ne ke don phli bak hisap dokoklo. Tangte pechat pechat abangke non Hero angbong apor ke-enlo. State lapen central a-fund ka-release ateng pen pulote 306 an do. 306 a-beneficiary. Kekim kerang kecheng ke penap pensi dak nelitum abangke account hold picheklo, lasi non penap pensi account nelitum, transfer la, lasi non arui angbong pen pangcheng longpo. Apot 90 days apor pidetlo. Chiklo jonthom angbong tang longpo. Diphu Matipung Rongmili Rong Asar Development Committee atum pen paterpi ponsi Aru niphai thomkep ra isi arni, arnisi apharman cheroktok amei mate Anti Social Activist Awareness athe pi-en pen Diphu Matipung Rongchingrum tovar kokthom along kapetpon abirta nangle. Non ove mi arta kejum atum rak ke ahormu kangri kangkrang kerim pen chepahelo nangji. Kanghu kanghi pen chepahelo nangji. Chinine pin abangphu abangphi vangji pulote kechengsi rong asar aphan pachini nangji. Anparta ajo porphai kep pen aphi lote rong malom hangjo hanghai longlelo pu heihui alam pen cheroktok amei padopon. Laso amei Suren Rongphar pen kacharipon amei along Diphu Town Outpost in-charge chetongdun. Dhansiri KRAA aro achunbang Rajen Ronghang, SGB Sikari Rongphar, rong asar Robertson Hanse anparta penang an rong arat atum chetongdunsi mei mesen pen pachunpon. Pini dak Rongchingrum Tiniali Matipung area angbong pen la drugs kapavir a-program kapadopon lahelo. Lasi pini dak la Diphu thana akehai, OC akehai ta dolo, outpost along. Lasi bikhekkoi neli ta than umavelo, ta aphrang phrang ke penang an do, drugs kecho atum theklong, asan chon samchon, seta non rong asar pen danglok, rat kadokave pen, pen lapu thana akehai atum pen cherap chiri, amatsi non abang asap sup komlo, lapen bikhekkoi abang ke, neli mena ta nesomar do, pinso so sarlo do, lasi nanglitum guardian atum anta asap o chepare chot ra, nanglitum methang thang osomar aphan checontrol replo pulo tangte, anke, rong pen ta mesenpo, area pen ta mesenpo, lasi gutei pen ta anke kacharli osomar atum ta interest dopo, lasi, neli than-o-elo, lasi drugs eson son abang ke dak pavirdet nangpo lahelo. Lapen thu, te neli ahin pen ke than-o-elo, pu sar ahin pen pathan thu. Prui prui nang. Ladak Rongchingrum Sami Krongthom along nelitum Matipung lapen Rongmili adak rong asar do-an nelitum isi a-committee sengponlo, labang ke Matipung to Dorduli Rong Asar Development Committee. Lasi sonsuri akesung along sami nelitum lasonsi langdunbomlo, rong asar an epengvet do pensi nelitum klembom dambomlo, lason klembom dambom ahut pen nelitum kethekdun long abang ke penang an osomar la Matipung to Rongmili adak drugs kecho abang aphai bat pik hangyanglo non abang ke. Manghu meme anlo. Kalili kalanglang a-osomar dak vangpo, jirlo phirlo, chingrumpo laso ahavar. Chingrumpo latum abang ke kanghu kanghi lason nangdolo, lasi nelitum dak penang an ason kejongpon do, nelitum rong asar atum pen nelitum cheparaisi lapen law and order along sami nelitum advice endam pen nelitum penang an ason dak kejongpon do. Lasi laso kejongpon ason an jongsi rong amekar atum ta patepek pulote labangke nelitum sodak pen rong asar atum laso area angkang arong asar atum chingrum pen komat abangphu si lahai nangpatepekdun ma, alanglitum aphan abangke nelitum sodak pen akangsai piponji. Lapen lalo nelitum pini labangso awareness a-program ke-enpon labangke athepi ke lahenlo, nelitum say no to drugs. Mane labangso drugs kecho pen nanglitum chepahelonoi, drugs ke ilitum apran pen kanahok akethe dung do, lahai athepi nelitum penang an alam enpon pen lapen rakial ahormu kejor, pini gutkha pen chenglok, sikhor pen chenglok, hor pen chenglok, biri pen chenglok, adukan tin atum, akulat tin atum aphan nelitum choningriponlo je arta kekom below 18 years atum aphan abangke nanglitum kadokave adukan atum sitame nanglitum amumar pu chematha pen, nanglitum asomar pu chematha pen nanglitum labangso raki ahormu abangke ningkan 18 plengpletik abangke jorponri pusi nelitum kadokave kulat ahemphu atum aphan anta choningriponlo. Lapen jongsi laso kachoningri pen mo pine pina lason kejor the-en longlok pute labangke mo rong asar atum pen nepchek akangsai dokok pu sitame hala abangke rong asar atum aphan thangnat aning nangke-oiji alamthe abangke alanglitum avedet nangpo. Lasi pini abangke Nijang Karbi Anglong Kheroni Southern Range angkang kedo theng han kachajor abangpi atum Ranger in-charge Harsing Kramsa pen kapasiksak ajok sarpimar atum Aru niphai 31 arni pherangke achatai pen lamthe kachepaklangpon abirta pherangke Edward Tisso pen birta nangpale. Theng han kejor abangpi atum pen kapachinipon ateng ke Ranger in-charge arpu dengdet pen penang an theng han kachojor asarpimar atum kasiksak do. Lapen chojor cholang arat atum aphan tangka kehangdun aret aputhak lamthe chepaklang. Pherangke angno theng han chojor cholang asarpimar atum pen prapjin pen Ranger in-charge Harsing Kramsa aphan Kheroni Southern Range pen tereksi mesen a-ranger ketoithuji aphan theng han chojor cholang asarpimar atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan kachiningri pado. Dak Kheroni a-ranger sar Harsing Kramsa. Ladak nangdolo pu pen abangke nelitum kedo kesiksak suluk sudak do. Laso aputhak si nelitum abang nangkepha. Malasi laso aputhak abang nelitum aphan nangsaidun nangji pu abang. Theng han kachojor sita siksak ikpi. Nelitum la osomar school Kheroni kachobi osomar aphan theng lang han kachopon sitame nangpasiksakdun ikpi. Amatsi laso ranger aphan abangke dak pen terek plot nangpo abang si nelitum chiningrilo. Pon sita nangpasiksakdundet. Tangka nanghangdundet. Tangka nanghangdundet titi. Malasi laso aputhak abang nelitum abang laso ranger aphan abangke dak pen terek phak nangpo pu abang lo. Anuang. Siksak ik-e. Choklem me chodam me. Kedo kethak ta mesen thang pasiksak ave. Amat non abangke la Harsing Kramsa pen Sakhi Kramsa korte banghini abangke la non malom ta poisa rung tabik o pute ma la sangti along sitame kapasiksakdun do-o pu lasi laso aputhak abangke nangsaidun pivek nangpo. Lo pen neli Hojai lapen Lanka chopon sitame theng epeng vet le chopon pusitame nangthekdun longlok apot dipon pidet pusitame dipon pidet pu epeng vet dipdor de mati. Anke nangthekdun longlok lote pasang thappo, nelitum ke pasangpo. Agari ta komat agari ma, hala Ingti hem agari ho. Ki asile Samson neki? Rajen. Rajen Ingti agari si neli choponpon. Amatsi arnisi abang ta nelitum han ingtui-olo, amatsi sun thekthedetlo sor atum ke. Amatsi nangli methang nangdengdun non sar ho, poisa nangthumdun ingom amat. Ne tong ke vang nangji ma? Nangtum si kevang nangji bo pusi ne. Choklo ti sar, nelitum ta sun thekthedetlo ho, ingtui ong ma. Nangli nangchongthumdun noi pusi pulo amat. O, ne tong kevang nangji pu he, pu amatsi hala Tisso hem arloso Teronpi si dan nangjersu muchotlo, nangjonding muchot apot nangle thon amoi da pusi hala aphan si neli kepathon dam. Lake epeng peng vet ke ha Hojai osomar chobi koklo te epeng atheng nanghangdun nangnelo mati epeng vet chopon ke. Aba lata apum apum le pon lali ke keplak. Lapu chopapeng pon chom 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 na mati la anta nanghangdun phokep kep adom lake Honibar arui lo. Anpare Mongolbar arui nangchohangdunpo lake gate along si tondinglo. Kaita gate along si ton. La dolong along gate along lo nangtondun tu. Ihum pen ko. Wa nangdun tu. Epeng pen. Mane apeng kali de, ahum along mati nanghangdun, ahok alam than nang mati. La phokep kep si nangdun tu. Arnivang le chopon ta tangka arnivang le pon sa lake nanghangdunlo phokep kep la ihum along pen. Tekang nangpasung. Ko lapu abang tekang ke pu abang nelitum abe tekang ver lang abang nanghangdun an tekang ver lang. Ning hang abangke laso Kramsa sangho aphan abangke dak pen toivek nangpo pu abang si nelitum abangke sar Tuliram Ronghang aphan ta choningri iklo. Mes abangphu si dak nangtoi nangpo pu abang lo. Kedo siksa ikpi. Ken ta. klemno thangta. Chinthong ahavar Pharchelangso Rong Arak Chinthong artu kethom pen Aru niphai 31 arni Chongkong Rongker karkli abirta nelitum apherangke pen birta nangpale. Nijang Karbi Anglong Chinthong ahavar Chinthong artu, Nongkeda artu lapen Nongpli artu pen Chongkong Rongker karklipon. Chinthong Pinpo Rong Arak along mate Pharchelangso along ningkan kep kep pen ephong havar hapat lapen thanthili pen kachepameji aphan Chongkong Rongker karkli. Kurusar Hemari Rongphar, Singki Langso Rong Asar arideng pensi thanthili thokjir ponlo. Chongkong Rongker karkli along Chinthong Mondol BJP ameipu Samson Rongphar sitame cherap chitu dunsi mesen pen karkli asai pachunpon. Akan ta mesen ilitum la Chinthong ahavar an ilitum keklem kedam ta mesenji, lapen kedam kejut kadokave seta mesenji, chokhi chodam kadokave ta mesenji, la ene karkli kepeo amut akan kelang ateng kita ilitum thang kesung abejadi tai. Juga abangke mesen, amut akan kono ameng ang mesen, karkli kepeo ateng. Lasi, laso Chongkong Rongker alam lake ilitum ha Karbi atum recho keplang, Chomang recho mate Janta recho arni pen pini an vansi, lasi vansi pini an laso Rongker pu ta mang arkli nangkoklo. Lasi la akuru atum ke Pinpo Rong asor mate Karbi recho atum ke dodo damdam lapen latum abangke kedam kedo do. Lasi hala latum isi kachepathik do, Pinpo Rong arong asar latum kache-e do. Laso ani bot ka karkli bede so ase karkliji aphan latum isi kapathik do. Lasi latum kurusar aso kapathik do, lapangke latum abangke Pinpo Rong, Rong Asar pusi latum kache-e. Ante pini Chongkong Rongker pu than ko-an aphansi mane labangso pini kangduk kardom ponlo? La kadokave ke 16 do. La 16 angbong pen la kechengsi ke sakhi archok lo, lapen Hemphu Bojon Phli lo, lapen Punja lo, Phulong Athan lo, lapen Rong Anglong lo, lapen ini ki Katiki Anglong lo, lapen Arlok dolo, lapen Thoi Kiri, lapen Thoi Riso, lapen Achakri, lapen Abor mate Parai. Lapen ladak Abamon dolo, lapen Nibot, lapen Kalika, lapen Chinthong Pinpo Rong alanghe, lapen Nongpli alanghe. Lasi latum dak arkli ponlo. Laso karkli-i nangkok abangke ladak Pinpo Rong ta isi rong kachokim pulo tangte isi nibot do nangji. Laso anibot pensi karklilo, lapen laso karkli lake ningkan kep pen ephong. Neli kedodun Jorsing Ingti Synod. Neli men lo, neli arpu Ingti Synod lo. Lapen 2001 si neli ke Nokor Rongnang abat lo. Lapen penang pen an ke ningkan 23 running dambomlo. Setame laso achongkong along ke neli thekdunlo, pini pen an neli bophong pilo. Laso achongkong Rongker ke kopi kosonsi kapinchong. Lake tike asing narsi. Theru Langhang, Bu atheru, Phak atheru, Kotei, Chinthong Rongbong ahavar ta do ingsamji, ingthang ingsamji nangji pusi nelitum dak Pharchelangso Rong Arak pen nelitum pinchong pinthi si lake non pini pen akali British sorkar an penta laso achongkong abangke nelitum pinchong bom pinthi bomlo. Guwahati ITI Maskwa Pragjyoti Cultural Hall along kapedopon 10th Anniversary Miss Assam 2023 along Sami Britney Ingti Katharpi, First Runners Up lapen Miss Brand Ambassador 2023 aningkan apharman kachepahaidun pen Karbi Anglong aphan nongme kevan. Diphu Nurse Colony adung Rongmili arong amekar Noksar Ingti Kathar lapen Sumita Terangpi atum asopi Sami Britney Ingti Katharpi kedamtang Aru niphai 27 arni Guwahati ITI Maskwa Pragjyoti Cultural Hall along kapadopon 10 Anniversary Miss Assam 2023 along first runners up anong-e chepalongdun. Lapen 2023 aningkan apharman Miss Brand Ambassador chepalongdun. Laso kachepate along Kajir Ronghangpi Memorial Talent Hunt Society atum pen cherap chetodun. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, EM atum Ritesh Enghi, Madhuram Lekthe, KSA meiphu Thomson Rongpi, KSA CEC ameiphu Thangsing Timung lapen Chengso Group atum cherap chetodun pusi Kajir Ronghangpi Memorial Talent Hunt Society ameiphu Gautam Terang pen pachinipon. Tangte pini adap abirta abang lapu-ansi kangton-iklong.